An khasu hin hi lai tlang bawk char hi Jio network a hmu a. Minute tam lam a ni leiin hi network thaw ding kan kai vang vang le zing dar 7 le ti met a na. Dar 7 vel char. Hi po hi network Jio hmang nuom an lo kai hman a nih. Sawr a na ve khawp a. Lai char hi Jio network a hmu, dang chu Airtel. Lo um an tam ta e. Lai char hi maw network neina. A ni awn hi tia. Tlang kai, tlang kai. Aw. Lo hai khawm. Chu. Message nan ri chur chur ha. Network. Vawiin ina ka chuan tak kha ngai ina ka. Network hmang ta hi. Rubber bil. Lai hi. Sun zan. Min bi, a sa ni ti hi. A bel lal thei le. Lai char hian khasu. Tower in poimaw. Poimaw e. Ana, MLA pa hi dan hi, in vi hai dan hi no maw. Online sin thaw tu lai khawm. Tlang an kai vang vang a. A thang ve ve an. Online sin thaw ni. Aadhaar card ni awm tak a nih. An tlung char a tuin sin hi lai tlang an thaw ding. Hei pe, kha bo network ṭha deu ni hai sin sin umpui na man. Naupang phone khel nam YouTube ni le. Va ti ve ma lam dam network zong a. Lai hin sin tul tul chu online thuin an thaw pei lai tlang hin. Saw chu na pe khawp a. Hi lai tlang sip hi network um nasa na hi. CM Health Card buoipui ding khawm tlang sip a battery le an thawk a. Buoipui sup sup a na buoipui ta khawm fak an zin lawi vang vang kir nawk a. Chun tawp chun hi ei ram hi lai ei Vangai tieng ei khawpui ve an khasu. Network um lo mipui tam tak sin thaw tul lai khawm thaw thei lo, lekha poimaw tak tak khawm thaw thei lo. Hieng hin lungsiet um takin tlang sip a hla taka an hang fe an hang buoipui ni hung cover hnai ei tih. Battery le an thawk a nih, battery lien pa le. Health card, CM health card. Mary chu, Mary tu a pasal. Hi lai char hin Jio network um nasa um tia hin an thaw la nih. Battery khawm rik hleng ten put kai ding a na. Laptop le an thawk a hi health card, Aadhaar card thuin an buoipui char char a nih. Hi tieng hin phone tieng panga thaw nuom hai. Phone thaw sup sup bawk a nih. Zan lem chu phulin an phul an ti a nih. Network sungna kuom hmun dang danga mi ruolhai phone nuomin zan hai chun phul nasa an ti a nih. Khu lai khun network thar hmang ning long nawk pei a nih.